Ngana' bulâ Firda jhughân ana' Isamna. Ana' Dani, ana' Lila, Kaila Safitri, Saenal Sanunto ètèmang bulâ kina'-kina'. Èkoca' ma' ana' yatim, na', ta' andi' dhika orèng seppo. Pabhâjheng dhika ngajhi, na', pabhâjheng dhika sakola. Ta' dhâddhi na' bulâ ngèjhungè dhika, na'. Aèng mata ghârâbâs ta' èghârâsana. Dhu, ta' Ana' bulâ Lila, jhughân Faridana, èpojhiyâ na' dhika ter-bârâs salamet, ter-bârâs salamet, kina'-kina'. Sanonto dhika ta' andi' orèng towa, coma orèng towa. Mellas bulâ mèkkèrè dhika. Ana' bulâ Saenal bulâna dhika èpasennengnga. Noro' nèser bulâ ka dhika, pabhâjheng na' dhika ngajhi, ter-bârâs saomoran. Sanontona dhika ètèmang Farida, jhughân ana' Isa. Ana' Dani jhughân Lilana. Sanonto niyaddhâ na' pon ètekkanè. Ter-bârâs salameddhâ èpojhiyâ mandhâr ontongnga. Ter-dhâddhiyâ kasamporna'anna dhika ta' andi' orèng towa. Na' bulâ Lila, èpojhiyâ ter-bârâs salameddhâ, dhu ter-bârâs salamet. Ana' Zainal ta' katinggalan sè ghântheng. Dhika so'ot sarta pèngaro, ètèmang dhika sè nonto kèna'aghi. Pak Tenggi Sahrudin madhateng putra famili, tantona Pak Tenggi Aju. Enten Pak Tenggi ta' kalebbiyân dhunnya, sakèng terro dâ'-padâ'â bân bhâlâ tangghâna Iza. Terdhâddhiyâ dhikana ana' sè ontong, ana' Izam, ana' Farida. Kèna'aghi. Jhâ' alabâna ka rèng seppo sè binè', jhâ' rèng seppo binè'na berrâ' sangghâna. Aghândhu' ma' sangang bulân, na' Iza. Terdhâddhiyâ na' dhika ana' sè ontong, ana' Zainal, ana' Lela. Napè polè ana' Safitrina, ana' Farida, ana' Dani. Ètèmangana dhika sanonto, putra famili nèko sè bânjir, Pak Tenggi Ajun Susilo. Mon anèko Pak Tenggi Ajun, kong-langkong Bu Tenggi Siti Maryam. Tantona pon padâ ongghâ kèna'aghi. Ta' osa sossa, ta' osa rèkong, na', soal rajhekkè bâdâ sè nangghung ana' ghulâ. Èpojhiyâ, na', terdhâddhiyâ rèng sè ontong. Ana' ghulâ, na', ghântongan atèna. Terdhâddhiyâ dhika rèng sè samporna, na', rèng sè samporna. Nèko la bhâlâ pon padâ ongghâ, na', sakèng terrona mabhunga'a dhika, sanajjhâna dhika ta' andi' rèng seppona. Lagghu' paghi' terdhâddhiyâ rèng sè samporna. Kèna'aghi. Ghibâ asakolana, bilâ malemma ghibâ ngajhi, ngajhi. Ollè dhâddhi rèng sè ontong, na'. Ontong dhunnya bân akhèratta. Pamojhina na' bulâ dâ' dhika. Terro dhâddhiyâ na'-kana' sè samporna, na'-kana' sè aghuna, sè aghuna. Ta' mellas dhika, ta' mellas, na'. Na' Farida, jhughân dhika ana' Izam. Mon ghi' bâdâ Apa' Tèngghi Sahrudin, ana' bulâ. Ter-ontongana, ter-pèrontongna. Ana' bulâ dhâri ghândhâ. Ta' kèra dhika nyèntèng melassa terrosa. Mon ghi' bâdâ Pa' Tèngghi Sahrudin. Bulâ mojhina, sè bulâ mojhi. Lamon dhika ter-dhâddhiyâ orèng sè ontong, ter-dhâddhiyâ orèng sè ontong. Patèngghi ajun pon marè ongghâna dhika. Ngèrèng pamolja'aghi ana' ka'dinto la-bhâlâ. Ta' rogi panjhennengngan, ta' rogi la-bhâlâ. Sakalangkong Abang Haji Suwargi paparèngan. Ter-èkantèyana sanebbi rajâ la-bhâlâ. Panjhennengngan ongghâ dâ' ana' yatim. Bânnya' sè ngèrèm, tapè polè rowa bâdâ Kalila Safi, Pak Zainal, ana' bulâ. Sabbhân taon nèko èpabâdâ, Pak Tèngghi Sahrudin. sèyang pabhâjheng asakola. Lamon malemma pabhâjheng ngajhi farida, ollè dhika dhâddhi rèng pènter, ana' Isa. Pak Sakri Soraka èdâ', Nè'. Wa' Ka' Taryo dhungan kampongnga Soraka èdâ'. Coma bulâna nolongana mojhi Dhani, terro dhâddhiyâ orèng sè samporna. Èkanèyat dhika lambâ' mulana, èkarèkong dhika bilân mola ana' bulâ. Ka' Sakri. Malem sanonto dhika ètèmang, Nè', gâ'-tangghâ'na Putra Family. Dhika so'ot dhika pangèro. Sè èkoca' dhungan sè bânjir na' lala. Ma' Halila, ana' Sainal, ana' Farida Sarati. Wa' Raden Anom, wa' bâdâ è tèmor kalambhi potè. Sè èkoca' Pak Tèngghi Sahrudin, Pak Tèngghi Sahrudin, Ka' Daryo. Bâdâ polè sè ècaloka, sè èkoca' Pak Tèngghi Fadli. Èyatorana ngèrèng ongghâ, mon panèka ana' Farida tor jhughân dâ' ana' Isem. Ana' Dhani ta' kadhingghâlan, dhingghâlan. Rowa bâdâ Pak Tèngghi Sahrudin, sanonto noro' nyasa'è. Ghânèka Pak Tèngghi Fadli apolong bân Raden Anom. Kalambhi potè wa' jakèt coklat nèka pon èkapolong. Napè polè Ibu Ummi Kulsum Sugi, sanonto padâ adampingi. Ghânèka ma' ènong polong. Sakalangkong dâ' sadhâjâ lè-bâlâ. Tor jhughân dâ' Bapa' Tèngghi, napè polè Pak Tèngghi Ajun, dhungan Susilo. Uwa' Pak Tèngghi Fadli bân Pak Tèngghi Sahrudin. Sanonto pon along-polong, along-polong. Pak Aji Suharki pon marè ngèrèm anèka pon dâri èstona. Madâteng putra pamili ana' Farida. Sè èkoca' putra pamili sè bânjirna. Anèka ma' ènglèng dârma, Pak Tèngghi Ajun. Napa polè ana' Isem Dhani Lela ta' katinggalan. Pak Tèngghi pon along-polong na' ngesa'aghi dhika. seppo. Sanonto tika ètèmangna Farida, Isam Dani, Lela, Kalila, Safitri, Zainal. Sè èkoca'na tika ana' yatim na' ta' andi' rèng seppo lakè' jhughân rèng seppo binè', na'. Èpojhiyâ tika ter-ontongnga. Dhu, èpojhiyâ tika ter-bârâs salamet ana' bulâ. Ma' enga' bulâ ka tika, bulâ ka tika. Kan èkoca'na tika ta' andi' rèng towa lakè'na, rèng towa binè' ana' bulâ. Noro' nèserna bulâ ka tika, sanontona tika èpasennengnga, dhu, sanonto èpabhunga ana' bulâ. Èpojhiyâ tika ter-bârâs salamettâ. Sanonto tika pon ètèmang na' bulâ. Sanonto tika pon ajhâr-jhâjhâr. Èkoca'na ta' andi' rèng towa. Pak Tèngghi Sahrudin Raden Anom jhughân Pak Tèngghi Fadli soro kaadâ'. Bojhâ' mèsem sampèyan. Kaadâ' soro kaadâ'. Dhu, Pak Tèngghi Sahrudin nèka pon kaadâ'â. Sè èkoca' Raden Anom, Anom. Pak Tèngghi Fadlina nèka pon aberri' bhâsa, aberri' bhâsa. Raden Anom. Lè' Arto anèko pon ngèrèm jhughân. Pak Tenggi Fadli anèko pon along-polong. Ibu Hasni anèko pon jhughân pon ngèrèm. Pak Tenggi Sarutin sanonto pon jhughân apolong. Madhateng putra famili anèko pon sè bâgi. Rowa bâdâ Pak Tenggi Sahrudin. Napè polè rowa bâdâ Umi Kulsum. Bapak Tenggi, Pak Tenggi rowa Sahrudin. Sè èkoca' Raden Anom, Raden Anom. Ibu Tenggi arowa Umi Kulsum. Sè èkoca' Anom Putri Anom. Napè polè rowa bâdâ Pak Tenggi Fadli. Kongana kondhâ rowa bâdâ Pak Tenggi Ajun. Sanonto pon, sanonto noro' nyaksè'è. Anèko Bapak Esin, Bapak Esin, pèssèna laju èsolor. Asarong Pak Esin mabârâna biru, jhâ' molaè sabbhâr panjhennengngan. Asik, Putra Pamit. Anèka ana'èpon nèntèng. Toman, sanonto ma' pon ana' bhunga. Toman, toman, anèka ma' pon ajogèt. Sè toman-toman, Napè polè, napè polè ma' ana' Isa. Kong-langkong dâ', kong-langkong dâ' ana' Dani. Ana' Lila, ana' Sailan pon èjhâjhâ. Bulâ èpènè', kadhi ka bulâ karè nyandher. Bulâ kaadâ' ta' èberri' dhungan pèssèna. Èkala' mili, sapolo èkala' mili. Karè kaadâ' soghi, ta' èberri' dhungan pèssèna. Sanonto pon, sanonto tingkah èjhâjhâ. Ana' Isa, sanonto tingkah ètèmang. Nandhâ' ka pabhujangan. Tong-tongan. Pak Mangkon. Yuk, monggo, monggo, bersama Bapak Seventy. Geseran kopi manis, yang raja daun nangka, eka pikir, eka tangis. Jangan bajangan sang kunika. Pak Tenggi Sahrudin sareng kaadâ'. Sè èkoca' Raden Anom, kalambhi potè, attas celleng nèko pon ngèrèm. Ca'na ghellâ' aberri' 50. 50 nèko. Ser-keseran kopi manis, jâng-lajângan dâunna perrèng, dâunna perrèng. Pèkkèran sambi nangès, tako' dika'è-ka'è orèng. Ka'atorè Kampong Taryo, sè dâri Lopo bân Soro kaadâ'. Wa' Kampong Taryo nèko tarètanna bâdâ è adâ'. È tèngghuwâ to-èstowana. Rowa kapal dâri bârâ', bendèrana mèra potè, mèra potè. Rowa sapa sè ngalèbât? Pak Tenggi Sahrudin kalambhi potè. Ser-keseran obi manis, jâng-lajângan dâunna nangka, Ka' Sanawi kèr-pèkkèran sambi nangès Pak Tenggi, jâng-bâjângan sanggutika. Ser-keseran obi manis, jâng-lajângan dâunna mèmbâng, dâunna mèmbâng. Kèr-pèkkèran atè nangès, marghâ kaulâ samangkèn Ser-keseran obi manis, jâng-lajângan dâunna nangka, kèr-pèkkèran atè nangès, bilâ enga' ka dhika. Yuk, monggo, Mama Alfi. Lep-lep padâ ajogèt, tantona pon padâ senneng, tantona padâ samporna, along-polong cè' bhungana, along-polong cè' bhungana. Nèko bâdâ Mama Alfi, kaadâ' barokah adâ'. Karè ngantos bulâ kadhika, karè nèser bulâ kadhika. Mama Albi, ayana Albi. Kak Farida nèka ètèmang, sè èkoca' ma' ana' yatim. Ana' sampon jhughân, ana' tèla Khalila Sabitri, Zainal jhughân ètèmang. Mon ta' mellas, tinggal ta' mellas. Matè sabâ' maghâ-maghâna, matè sabâ' dhika pèssèna, maghâ ngarep barokana, tanto ngarep barokana. Pak Tengki soro ngèrèm tantona Pak Tengki. Tapè polè Ibu Tengki, aja suwarga ta' kadhika. Ta' kadhika. Nèka putra famili, pimpinan Pak Ajun Susilo, niat tepon katekkani, jhâ' pèra' ajhâlân malolo, Kak Farida èngserraghi. Salam, Nak Haji. Sugi. Oi. Arèya pangessana sè aberri'â Pak Tenggi Sahrudin. Jadi, bâ'na mènta dhibi' ka Pak Tenggi. Iyâ, mènta Pak Tenggi Sahrudin. Iyâ, Pak Tenggi Sahrudin. Bâdâ ghellâ', Pak Tenggi Padli, bâdâ. Hah? Pak Tenggi Padli pènta iki apa, San? Adâ', Pak Tenggi Padli la kabur. Buru la. Kabur la. Arèya bâ'na mènta ka Pak Tenggi Sahrudin pangessana. Bâ, pangessana kadâ', Pak Tenggi, pangessana, Pak Tenggi. Iyâ, kèjhungi lu, pangessana. Nah, ninu, ninu, Enten, kaulâ ta' jâ'-rajâ'â. Kaulâ kan memang anu, ana' yatim. Enten ta' jâ'-rajâ'â. 50 essa. 100 essa. 100 essa. Mon 10. Ta' rajâ. Mon 10. Korang essa, ko. Iyâ, ko. Mara, dâddhi, Bi. Rèya, rèya. Biasa, rèya. Mon anèko Pak Tenggi Sahrudin. Terus, Ki. Pangessana saèketan Anggraini. Terus. Terus lagi. Ah, bulu, bulu. Bulu. Sanawi, Pak Tenggi, lepet. Ta' tabbui gitu. Temmo, temmo. Sia, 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 sia. Pak Tenggi ma' bânnya' pèssèna. 50 pon ètarèma. Nèko Pak Tenggi saèketan. Pangessana nèko ampon marè Anggraini. Sè ta' marè karè Ummi Kulsum Sugi. Lanjut. Hah? Adâ' pèssèna, Bu Tenggi, adâ' pèssèna. Buru jârèya nyompènggi mènta ka Pak Tenggi. Bu Tenggi. Adâ'. Bu Tenggi. Abri kanggo. Adâ', laguna ta' apolong polè. Ya, mara, wi, la marè Pak Tenggi. Ngèrèng jâgâ, Bu Tenggi. Adâ' pèssèna. Raden BPD ta' kalowar, ya, nah. Mènta pajhângan anyar, empèyan pon ètorot. Lagghu' kaulâ pon bâdâ èkocapè polè, pon. Adâ', ca'na Bu Tenggi pèssèna panyetor BTPN, la. Punya ta' nyetor, ca'na ka Bu Tenggi, Bu Tenggi masangi. Arè arembhâk, Ki. Arembhâk. Aberri'â bârâmpa ko' yâ, wah, kan mas saè, wah. 10. 10 iku. Ngèrèng jâgâ, ngèrèng jâgâ, jâgâ. Bu Tenggi, pangsana panjhennengngan ta' marè. Raden Anom, Pak Tenggi Sahrudin pangsana saè ghâdhân. Karè Bu Tenggi ghi' ta' marè. Karè Bu Tenggi ghi' ta' marè. Pak Umi Kulsum. Iya, dosa. Serati Pak pangsana. Mon anèko, anèko putra pamili. Ngèrèng dâ' sadhâjâ kampong. Kang Daryo. Ngèrèng kadâ'. Ngèrèng sadhâjâ, sadhâjâ dâ' para karabhât Pak Tenggi. Panjhennengngan èyatorna soro paèdhâ. Bu Tenggi jâgâ Raden Anom pangsana aberri' saè ghâtto. Karè Bu Tenggi ta' aberri'. Karabhât-karabhât kampong ta' aberri'. Kadi sèrè ana' Farida, napè polè rèng Morjama ana' Isa. Betul. Kong langkong dâ', kong langkong dâ' ana' Lela. Ayo, Pak Kepong Daryo. Zainal, Sanoto pona padâ bâdâ. Pak Kampong Daryo, panjhennengngan ngèrèng kaadâ'. Udah ta' kenal, kaulâ Sugi. Kaulâ Sugi, Kang Daryo. Dâri Lobâbâng, mangkèn bâdâ è Probolinggo. Pakalowar, mon pèssèna, ma', mon pèssèna, Kang Daryo. Oh, 5.000. 5.000 nèko pangsana bâbâdungan èberri'. Ontallaghi, Mas, pakabâbâ. Kang Daryo, pangsana nèko 10. Kampong sè laèn nèko soro kaadâ', sampèyan kaadâ'. Lagghu' kaulâ pon pindhâ'â, pindhâ'â ka kocapè. Rèng Moljadungan apa kampong? Sanonto ma'. Ayo, bagian Bapak Kampong. Samporna. Abes ana', rèng Seratin ana' Farida. Ana' Isam, ana' Dani pon padâ bâdâ. Pak Kampong Agus, è ka'emma dhungan sè neng-enneng. Soro kaadâ', Pak Kampong Daryo, Kampong Agus soro kaadâ', Pak Tenggi. Kaulâ, Pak Kampong, kaulâ terro taowa, Pak Kampong Agus. Nèko sè mèra. Pak Kampong Agus nèko kalambhi mèra. Mon ghânèka, Pak Kampong noro' ajogèt. Tanto nama, tanto nama dâri bungana. Ngabâs ana', ana' Dani pon èjhâjhâr. Kaulâ mojhi sè ètèmbhâng mandhâr. Kadhi ponapa, Pak Tenggi? Cukup. Kadhi napa, Pak Tenggi? Non? Kadhi ponapa? Kasokan, cukup. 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 Boh. Cukup. Tri Anggraini. Cukup. Cukup. Diakhiri dengan bacaan sholawat. Hah? Èngghi. Èngghi, sambil lalu, Teng. Diakhiri dengan bacaan sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad. Acara tèmang ana' yatim ècokopaghigân ka'dinto bisaos. Sobung rèng molja, Bapak Haji Suwargi, kong-langkong Bapak Kades Sahrudin, saè jhughân sakanca putra famili. Èyatorraghiyâ dâ' sadhâjâ para tan-tarètan, para lè-bhâlâ sè ampon aparèng tandhâ pangèsto dâ' ka ana' yatim kong-langkong sakanca putra famili. Salaèn ngatorraghi syukron kasira, ngatorraghi sèbu sakalangkong, yakin dhân kaulâ bân parcajâ dâ' sadhâjâ tarètan sè ampon aparèng tandhâ pangèsto dâ' ka ana' yatim, insyaallah rajhekkèèpon ajunan sè ampon aparèng pangèsto, tor jhughân sè ghun aparèng pandu'a, èghântè'è sè lebbi rajâ sareng sè kobâsa. Ana' Farida, ana' Isam, ana' Dani kong-langkong, ana' Lela, ana' Kalila Safitri, ana' Zainal, malar moghâ dhikadhâddhiyâ na'-kana' sè soleh tor solehana, aghuna bagi bhângsa, dhâddhi na'-kana' sè samporna, soghi dhunnyana, soghi atè, berkat dhika rajhekkèna, berkat karèna omorrana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu sahabati Rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nari, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, anyo'ona abdhina dâ' ajunan, anyo'ona kabellasânèpon ajunan, ya Allah. Ana' yatim sè pon ètèmang è nalèka malem mangkèn, pamora'aghi rajhekkèèpon, pajhâuwaghi dâri calaka' bâlâi. Manabi rajhekkèèpon ghi' jhâu, nyo'ona pasemma'aghi, ya Allah. Paberkataghi karèna omor ana' yatim sè pon ètèmang è nalèka malem mangkèn. Ana' Farida, ana' Isam, ana' Dani, ana' Lela, ana' Kalila Safitri, kong-langkong ana' Zainal, ya Allah. Pasoghiyaghi atèna ana' yatim è nalèka malem mangkèn sè pon ètèmang, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampai jumpa.